Manipurna Aadhaar mikashok saklāk kahai verification protocols haidalei. Aadhaar process Indiali Manipurwuina sakmeithui kachili zangdalei. Mizoramli Myanmar refugees thing 32 lāngdawui biometric enrollment haophok haora. Leikhayang athor, aja Tangkhul Express TV pao Ringyao Phiningshan ina pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Manipurli khararnaobingli Aadhaar mikashokli saklāk kahai verification protocols implement sāhaira. Ministry of Home Affairs, MHA, Unique Identification Authority of India, UIDAI wui guidelines li ngasunda state nala kasaka approach khuilaga Aadhaar hi applications kachida mathālāk eina scrutinize sākahaiwui thili miya da hānga. Maram hi aya Raj Bhavan Imphalli Governor na thānda kazip kapamli kahāngna. Kazip chi Aadhaar enrollment, updations kala khangasun service mida khalei maramli ngasana chi. Chief Secretary, Home Department, UIDAI, Social Welfare, Education Department wui senior officials bing khangasan chili zanga. Manipurli thākasang khararnao adult akhawui Aadhaar application kachida state headquarters li mandatory review lei. Special Secretary Home wui office li review sāya chi. Kazip chili kazang UIDAI officials akhana kahāng, adult Aadhaar process hi Indiali Manipurwuina stringent sāmeithuidalei. Saklāk eina check kasā hi illegal foreign nationals bing Aadhaar identities makhuikhavai kasāna. Aadhaar ecosystem wui integrity, security mathāmeikhavai Manipurna mandatory biometric updates khani haiya. Zingkum 5 eina 7wui alungli MPU 1 kala zingkum 15 kakashungli MPU 2 update leidalei. Aadhaar date current kala functional sākhavai updates chi darkar sāya. Officials na kahāng hithāda measures kahai hina identity data li chihān kapai kala sorkarla finance service mathāda samphang khangasakli ngachonra kala Aadhaar shichin khanguila khāngkhuira. Mizoramli Myanmar refugees thing 32 lāngdawui biometric enrollment haophok haora. Aya senior official na chishat khami athishurda biometric enrollment sāki kachi chi refugees bingwui machut khuikhavaiwui vangna. Kala chi deportations process li mangasunmana da authorities na hānga. State Additional Home Secretary Andrew H Vanlaldika na kahāng biometric eina demographic data chi state chiwui district 11 saikorawui kachāng hiwui alungli sāra. Process chiwui vang district administration na training sessions haophok haora. Computer kala webcams hikathā kankhana akapla mihaora. Biometric enrollment process chi National Information Centre, NIC na kasem Foreigner Identification Protocols wui vangla singra chi. Mizoram Lawngtlai District li khalei Bangladeshi nationals bingwui vangla naoda Central sorkarna mayāmi kahai thili chikathā identification process sālapai da hānga. Aruihon Aizawl mangli Myanmar nationals 3000 shika leidalei da hānga. State Home Department wui athishurda Mizoramli Myanmar refugees 32,419 leiya. Kha athum kaikha Myanmar hanvālaga hishong rāluishit kachi leida mashing chi ngacheiung ngacheivā sāya chi. Mizoramli Chittagong Hill Tract eina Bangladeshi national 2,371 ngayinkhuidalei kala Manipurwui rein 7,354 Zo ethnic bingla ngayinkhuidalei da hānga. Manipurwui Urban Initiative li mangā khuida khalei maramli Governor Ajay Kumar Bhalla na thānda aya Raj Bhavan Imphalli high level review kazip pamhaira. Kazip chili matailāk eina solid waste management, property tax implement kasā, GIS based property tax system khuikharā hikathāwui maram ngasana chi. MHUD wui Commissioner RK Dinesh Singh, Imphal Smart City Limited, Planning and Development Authority, MHUD kala Deloitte wui minganinbingla development projects ngatateidawui makup makailāk kahai update mingarok haira. Ot kasāli kasak kahop samphangda khalei maramla hāngchitheiya. Atam chāda kala mapung phāda implement kasā darkar kasā Governor china kasat sanga. Urban governance mathāmeikhavai, scientific waste management kala transparent tax mechanisms darkar sāya da Governor Bhalla na hānga. Department bing mathālāk eina ngashik ngarokda yaruili theithangmei ngasakkhavai public awareness campaign zatkhavaila Governor china hānga. Kazip chili Chief Secretary kala Governor wui Secretary la zanga. Manipur wui COVID-19 positive case 269 kashung haira. State Health and Family Welfare Department na aya mathang mikashok report li yangakha, tarik 1 eina 2 wui lungli positive tharuk shoka. Fresh case chi zangda saikora ngarumlaga Manipur wui positive case 269 kakahaina. Mashing hi makha kachāngwui tarik 1 wui eina shānkaphokna. Hiwui alungli COVID eina kathi report maleimana. COVID-19 kakazā hi kachunga Imphal West li theikhuiya, district chili positive case 182 kashung haira. Imphal East li 63 kahaira. Ayawui report athishurda Manipur wui positive case active 80 lei. 17 arishang eina discharge sāhaira, 76 na shimli ngahāda lei. Local kachishat la kachithei akha khani leida lei. Ukhrul Hunphun Hangu Wungnaowui eina kachishat sāli kaja National Highway 102A Ukhrul Bypass kasā Kazeng to Ngapharwui Government Survey List shokkahai chili kazangbing saikorali ngahotda lei. List chili kazangbing saikorana kachāng hiwui tarik 5 thang ngathor pung 11li Ukhrul Hunphun Hangu shimli rāmiser khavai kachishatna. Khangahot hili makharā a chiya akhalattawui kashimān ngasāra da Ukhrul Hunphun Village Authority na chishat haira. Craftsman Training Schemes Industrial Training Institute Ukhrul li tamkhavai admission kachishat leida lei. Government ITI Ukhrul li academic session 2025, 26, 27 wui vang ningkasang kala eligible candidate saikorali ngahotda lei. Candidates bingna details yangkhavai dct.mn.government.in li vāpaira. Maningakha Government.Industrial Training Institute Kasomtang Ukhrul li vāngahānpaira. Academic session 2025, 26, 27 hili tamkhui kapai course khani lei. Stenographers and Secretarial Assistant English 1 year course kala Mechanic Motor Vehicle 2 year course leida lei. Course chi tamkhavai class 10 pass sāphalungra. Candidate zingkum 14 wui eina haophokta 40 eina tangda khaleibingna tampai. Zingkum chi 2025 July marāng tarik 1 thangli leikasā eina khuira. Document class 10 mark sheet eina certificate, passport photograph, OBC, SC, ST certificate, Aadhaar kala Aadhaar li link kasā contact number zangra. Application forms chi online mang eina mira. Form chi dct.mn.government.in li misangra. Kachāng hiwui tarik 17 ngayā pung 9 eina tangda application forms misangpaira. Registration fee lupā 40 mang mara. Kachishat hi Muiwo Thotrayo, Principal in Charge, Industrial Training Institute Ukhrul na mikashokna. KCC Falls Loanees JAC na kachishat sāli kaja Kisan Credit Card KCC Falls Loanees saikora Ukhrul Town Hall li kazip pamra. Kazip chi aja tarik 7 ngathor pung 11li pamkhavai langchin sāhaira. Kazip chi thuikahai 2013 li KCC loan sāmira da electoral card ngashaikhuilaga IDBI and Canara Bank li athumwui aming eina paisa khuishokda athumwui aming loan defaulter list haimihaoda bank china paisa shānsang khavai hāngrāching kahaiwui maram ngazekra da JAC china chishāda. JAC china kahāng Somi Awungshina athumwui documents ngashai kakhui sāhaoda loan chi 2023 khaying alungli tharsangmi haora da tuingashit sāhailaga aja rāshungda clearance certificate makhami maramlila ngazekra. Falls Loanees saikorana membership mingchan fee sāda lupā 100 shokngarok sāda tākahai chi mamirang kaji leiakha khanaowa sāda tarik 7 wui meeting hili tharmipaira. Langchin sākahai kazip chili loanees kachikathā mahengsangmada makharā leiakha membership amount mahaisālala kha mipā chiwui tungli JAC na mikyan mazangmimara da chishat haira. Kachishat hi KCC Falls Loanees JAC convener Jairus Kachuina mikashokna. Ayawui chānpaolila kachishat hi zanga. Hāngshok hāngzangli kashoi leihaoda ajawui version hi KCC Falls Loanees JAC na miluishit kachina. Nganāda khalei yaruili theingasakli kaja kachishat chānpao hi paid information sāda kazip pamkhavai JAC china khangahot phongkhamina. Maram chili platforms hina khamashung makhamashung hāngkhami maningmana. Chutheikhami sāli kaja, silui khani pe leihali rāpamlaga, khipānakha marāyang marākhuithura. Lui kasom kahaili zangda zingkum akhawui heiwun sāshimānmihaoda silui chi tukhuihaira. Shimānkahai mapu china phone number 9362423150 maningakha 6009247312 li contact sālu. Kachāng hiwui tarik 10 wui lungli claim masāakha sākapai sāhaora. Latluida ajawui khamataiya paobing. Manipurna Aadhaar mikashok saklāk kahai verification protocols haidalei. Aadhaar process India li Manipurwuina sakmeithui kachili zangdalei. Mizoramli Myanmar refugees thing 32 lāngdawui biometric enrollment haophok haora. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāsa.